Guys, temenin aku yuk gitu semua origami ini. Katanya kalau misalnya kita tuh udah berhasil ngumpulin 1000 pieces, permintaan kita tuh bakal dikabulin. Dan pas aku baca di Wikipedia katanya emang beneran ini tuh kepercayaannya orang Jepang itu. Ini tuh punya aku udah dari zaman SMP gitu. Dan aku mau langsung ngitung aja karena dari dulu tuh aku gak pernah ngitung. Aku udah penasaran banget nih, semoga aja ini udah 1000 pieces ya, biar aku bisa langsung minta permintaan aku. Tapi saking banyaknya akhirnya kita urutin dulu dari yang paling kecil. Tapi ternyata tuh pas aku udah ngitung ini tuh belum capai 1000 pieces ya. Gimana dong, menurut kalian aku lanjutin buat lagi nggak?